Þeirbaldur, sigur í Áskari fyrir þínar skulkur í dag. Það hérna, hvað skópinn á sigur svona? Sko, við áttum í bölvöðu skrögli með það, bara alveg bara fyrstu þrjá leikvítana nánast. Það alltaf fyrir á leik, mjög erfitt. Gekk mjög erfilega hjá okkur, en svo hérna tókum við upp á því að pressa. Bara tveitir reitt pressa. Og það myndi ég segja að skila þessu. Það kom sem þetta óða gott á þær. Það fór að taka einmitt svona fljótt skot. Bara eins og við vildum akkurat að gerðu þegar að koma úr pressinu og svo var það líka bara snur þetta með nokkra tapaða bolta. Það var það sem skópaði þetta. Ja, þannig að það var líka svona eins og að kemur verið ákefið í eins og sóknarleiki. Það voru að tekja sex sóknarfrákvistum á þetta einu hjá þeim í þriðarleiknum, það er maður veit. Já, það er svona einmitt þegar við náum svona renni í skilinu þá eykst ákefinu. Já. Þannig að skila sér í aukinni baráttu og þessu þetta. Nú eru þessi áttalöfustið búinn, af því að vera að spurja þér, einhver óska aðstæðingur? Er það Grindavík, Snæfell eða Keflavík sem var? Nei, nokk saman. Já. Já. Bara gaman að vera kominn í fjörðum. Já, já. Nú er alltaf leikmannamarkaðan lopinn. Hérna, eru þú komin með erlenda leikmann eða er einhverja breytinga væntanlega? Já, við erum bara að vinna á því að vera að leggja loka handa það að fá niður erlenda leikmann. Og verður þá væntanlega komið betri mynd fyrir þessi undanúrslit? Já, ég býst það fyrir. Okay.